Für die kommende Fasnacht 2013 suchen wir das originellste Tele 1-Sujet. Bewerben Sie sich jetzt und gewinnen Sie einen Reisegutschein im Wert von 2000 Franken, offeriert von Gössika Reisen, und weitere tolle Preise. Alle Informationen und Anmeldung jetzt auf tele1.ch.